ʻA faʻaroʻo iāna. Tē tītau marū atu nei te Autahi nō te Metia, ʻoia hoʻi la Communauté du Christ, ʻia ʻoutou pāʻatoʻa, ʻia faʻaroʻo ʻoutou ia Ietu Metia. E haʻapiʻiraʻa teie nō te ʻīraʻa o te ʻevaneria a Ietu Metia, e te aoraʻa nō te reira i tō tātou nei anotau. E nā te Fatu tātou e haʻamaitaʻi, ʻa faʻaroʻo ai tātou i tāna ra mau parau. ʻIa ora na tātou nā roto i teie taime i tō tātou fārereiraʻa i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, nā roto i te aroha o te Atua, nā roto atu i te Autahi nō te Metia, e tae roa atu i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare. ʻOaʻoa nei mātou i te fāriʻiraʻa ia ʻoutou i teie taime, i roto ia i te iʻoa o Ietu Metia. I roto i tā tātou tumu parau, i roto ia i teie parau ē, i roto i teie faʻaotiraʻa, faʻaoti i te hōʻē faʻaotiraʻa tiʻa. I roto i teie parau, i roto ia i te Tetaronia i te pene 3 nā te ʻīrava 6. I roto i te reira tē hinaʻaro nei ʻo Pauro e faʻaʻite i teie mau feiā Tetaronia, i roto i tō rātou oraraʻa, tē haʻapiʻi nei ʻoia i te parau o te pure. E tē hinaʻaro nei ʻoia ʻia ʻite rātou ē, tē vai noa ra Ietu Metia, e hōʻē taʻahi nā muri ia Ietu Metia i tōna taʻahiraʻa ʻāvae. ʻIa ora roa i roto ia ra, i roto ia Ietu Metia. Mai tāna i ora mai, tāna hinaʻaro atoʻa ra, ʻia haʻamaitaʻi-atoʻa-hia teie mau nūnaʻa, e teie mau taʻata, e tāne ānei, ʻaore rā e vahine ānei. I roto i te piti o te tuhaʻa, i roto ia i teie parau ē, i roto i te rima mahora, tītau-atoʻa-hia terā i roto ia rātou, te ʻiteraʻa te tahi e te tahi, i te hōroʻaraʻa mā te ʻāʻau tae, e nehenehe ai rātou e ora tātaʻitahi i roto i tō rātou oraraʻa, te ʻiteraʻa i te tahi e te tahi. Nō te mea rave rahi te mau mea tei tupu i roto i tō rātou oraraʻa, tei riro e faʻafifi i te reira. E ʻauaʻe rā, ʻua tae mai Pauro, nō te ʻāfaʻiraʻa mai i te parau nō Ietu Metia, tei riro e faʻaora ia rātou, nō te mea te reira anotau, ʻua piri mai ra te mahana, e vaʻu mahana e tae mai ai te parau nō Ietu Metia. E te reira te mea tā rātou i peʻapeʻa, mea ʻē riʻi tā rātou i faʻaroʻo, e mea ʻē riʻi tā rātou i tiʻaturi i roto i tō rātou oraraʻa. ʻIa tae mai rā Pauro nō te haʻapāpūraʻa ia rātou ē, ʻia tae mai Ietu Metia, tei iāna ra te ora, tei roto iāna te ʻēʻa e te parau mau, nō te mea, tei iāna te taʻatoʻaraʻa o te ʻohipa. I roto i tōna oraraʻa, ʻua hōroʻa ʻoia i te taʻatoʻaraʻa, i roto i tāna parau, tē nā ʻō ra ʻoia i roto i tāna parau ē, e inaha ʻua mau iho nei vau i te ʻāuri, ʻia ara i roto i te ʻāuri o teie nei ao, te ʻāuriraʻa i roto i te parau a te Metia, tāʻu ia e tāpeʻa ra i teie mahana. Tāʻu hinaʻaro e ʻōpere, ʻia ora te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo i te reira, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaorahia, nehenehe rātou ʻia haʻamaitaʻihia, nā roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻIa piri rātou, ʻia nehenehe ia rātou ʻia taʻahi te taʻahiraʻa ʻāvae o Ietu Metia, i roto i tō rātou oraraʻa, ʻia nehenehe ia rātou ʻia ora te oraraʻa maitaʻi, tā te Atua hinaʻaro i roto i teie ao, tāna i hāmani, ʻia ʻite tātou ē, e ʻaita atu tō tātou e oraraʻa, ʻoia te tāviniraʻa i tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia. Rave rahi te mau mea e tupu i tō tātou oraraʻa, terā rā, tā tātou fā, ʻo Ietu Metia ia i te tāviniraʻa, hōroʻaraʻa i tō tātou taime, i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia faufaʻahia i tō tātou pae vārua. nā roto i teie taime. Tē haʻapāpū maitaʻi ra tā tātou ʻevaneria ē, te faufaʻa ra, mai roto mai ia i te pae vārua, e ʻere roa atu i te oraraʻa tino nei. Tītau ra te tahi pae i roto i te pureraʻa, i te faʻaotiraʻa i te pure hōroʻa mai i te ʻohipa nā roto i te pae tino. Terā rā, tē haere mai ra te Atua, e ʻo Ietu Metia nā roto i te pae vārua, ʻia ʻite tātou i te reira, e nehenehe tātou e māhanahana. ʻIa tae tō tātou ʻāʻau i te pāhonoraʻa i te reira. Te ʻiteraʻa ē, tē vai ra Ietu Metia. I roto i teie parau, ʻite ai tātou ē, ʻua tae roa mai Ietu Metia i roto ia tātou. I roto i te hōʻē parau, e haʻapāpū ia tātou, ʻaita tātou i faʻariro faʻahou ia i tāvini, nā mai ra e faʻariro vau ia ʻoutou ei tahuʻa, mai te mea ra ʻua ʻite te tahuʻa i te ʻohipa a tōna fatu. Hōʻē atoʻa ia tātou i teie mahana, ʻua ʻite tātou ē, e aha te hinaʻaro o tā tātou Fatu ia tātou, e nehenehe ai tātou e rave, ʻia maitaʻi tātou, ʻua maitaʻi atoʻa. I roto i tā tātou heheuraʻa, tē nā ʻō ra te heheuraʻa ē, haʻamaitaʻi ia rātou, ʻia maitaʻi rātou, e nehenehe tātou e haʻamaitaʻihia i roto ia i teie 162, i roto i tā tātou heheuraʻa. Nō reira i teie taime i roto i tō tātou oraraʻa, tītauhia tātou i roto i te reira huru vāruaraʻa, i te ʻiteraʻa e nehenehe ai tātou. Parau au, nō tātou, nō te mau motu, parau-anaʻe-hia e taʻu mai nei i te mouʻa, ʻaita ia mouʻa tō te Tuamotu. I ʻō nei rā, i Tahiti nei, tē vai ra ia te mouʻa nō te taʻumaraʻa. Terā rā, e taʻuma tātou i roto i tō tātou feruriraʻa, tei parauhia e mouʻa. Nā roto i teie taime, faʻaoti atu ai, e au i te reira, nā roto i tā tātou ʻevaneria, ʻia ʻoaʻoa tātou nā roto i teie taime, nā roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, e nā roto ia Ietu Metia. ʻĀmene. E aʻu mau hoa here ē, te mau mero nō te autahi o te Metia, e ʻoutou atoʻa na e faʻaroʻo mai nei, nā roto atu i teie nei poroʻi, fāriʻi mai i tō mātou manaʻo, tē ʻī roa i te ʻāʻau mehara, uruhia mā te hōroʻa taeaʻe nō te Metia. Tē hinaʻaro nei mātou, ʻia riro teie taime nō ʻoutou, nō te faʻatupuraʻa te hōʻē ārea tīaʻi-turu, te ʻoaʻoa, te hau, e te here. I te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene.